Taupuna o se. Whaina le o masala mia ia ra sanga hu le fesiringi. Ona na se a wana kerisiano e whai I la tau ia o e ongo masala mia I ngia ngama le anga e whaaria. E pawale e ngama kerisiano. E whai. Al mori o pua ia kopo. Ole e nga kei lo le me kaunga whai ai mo fungo fwere sa ngai o ngai whai. Ole anga sala na ngai ni mole. Alanga o inga oe mori e kura whai. Ia kanaka ia. Ma a mōlole waka kau e whamau. Kau le whanga e whamawai. A maka mai le suipalia. Le mo kau whamawai. Ia, ia, o tari usi. Ia, no ta ua le wala te usia. Pea me kula whako. O leo ngā le mera. Ma tua whai o le winga le nā upo Iakopo. Ua si le fia la le apostolo Iakopo. Lea. O Iakopo. O le atalio al whaio. O le ala whaio. O le ulu matua I le ainga o Iosefa. Lana winga e makua uso le li alfa I ma Iosefa. Le anu whawhautane I amane. Ta mao Iesu. Whaatangata. O langa whangaula alfa I. E makua ka mga whaingofo I a Iosefa. Ole si lea u am ta whai o lo vai le ngā whatu spai. Ia whanaura le alwhai. E u matua tama o Iosefa. Ia piko iai ia simoka. Piko iai Iakopo. Piko iai ia tama o Iuta. Mantuola so o Iesu e to lua Iuta. Iuka whalaka ma iuka le alwhaio. O le wha iuka ia. E oa i o ka sengi whangau a uso. E whaingoa a uso po whawhi. Lako whangau. Ka malaya masangi o ngā o uso i o Iesu. Wafo I sa hola e a whakas. Ia mao whaia la ko la peka. Wafa sa whai la ko la peka. Ma whaia la ko kosonga, kosonga maya. Whaia la ko ka alonga. Ma Iesu, o lea la ngā olo e ngā kolsfuka o sanga Iesu, ma lo Iesu a matalona misio. O ko meki ale o aku I o kamai a kolo. O Iakopo. Ia ma yuka. Ai ngofo si monga I vai ia la maku. Ai Iosefa vea ma moskaulanga. E ko ruala lea ngā lule si o skaulanga ma lea ngā ngofo I vai le aina. E makua ke ea ia Iesu. Wasala ko wola e whakas. O le si ko lua lea. Ma kua pipi ia Iesu. O I ngala lea ngā mafuele upufuele a Iesu. Ngā o usau. O kere isau e o maile file mu. O usau e maile peru. Awa o le a whemisai ai. E iei o le a musu o mai e whakingola o karaina. E le la
O le au sola le ang fasi mo ia isi upunga. E ngā woki ia lakama. E whake su kūpea ia loka mālai e le sivanga la kangua kūpea la e whio ke kangu e la kula whakaoki. Whawai le upunga e su ia sidia e lua lofa i le kua. Ngai lo sesi lava mea. Ia, le ngā le fo isa whaiere upo Yesu ia Iakopo. E le kaimi au ke aruai, i le lampi. O le ae ngofo e me o e mwhaururunga o le kalesi, o lau e kalesi. E kalesi ke usiaro. I ngei Israel. I ngei Jerusalem. Langa e kanga ka mawhasa ka uroa ia. O le a koe liu mai. Ai au mai loa e leo skanga ka kupu lego foku ia koe o esa ia. O ke mga o whasawinga e lako. Ai au mai o le ngawha kupu ka vika le whaururu ai le kalesi e Jerusalem. O nga ku mawai lea. Ma o whasawinga i le langi msalmo. Au peke o ia ngai alui o i loma. O le lau mua o le malo sakangi i lau langi nei. Lai whai uma ia me whake apolo. O le lau ngā lenga o ki ai ia le whaururunga le kalisia o i loma. Ai oki ia e adoi. Ia Iakopo i Jerusalem. Ja, ora vanga mga upu whaara o ngora sarni, kai eni sim ka upu. Ka upu wha tēnu sia la o kio. Ke tō parwhanu tōnu mangale, whanu tani ki nere sa fōfō tō i masi nani. O le ase, sire sire i rawa whio matu nā. Mo le wanga mafio aku mo. Le ma ke fia wai, kai. Il whanga ma ke whakarofu ma whea songi i whanga whakalai. Ma kisi iai whanga whakalai, ma kau iai maki. Alo lofa ke leaku ia te i. Ma whea songi fo i a whine. Songi resi ala whau koe, songi resi ala whau ma kau aki iai. Ma ke fia aku e kau kua malo. E fa penga foi ma sui pare mio a upu fai sui pare mio. E la mo sui pare mio. Ia ma kambale le olo. Ke le loe le aise si salo si le ule ma olo mai sui pare mio. E ma ke o foi ma ke songi lo mo. Ma fa so solo mai fa ia King Pelo. E fa ia po. La mo po la fa ia. E marako upa, ma ke fia sosomi i ai. I le mawha ngā ruenga o whia ngai marako. Wha mā e benga i, whatever mawhio. Ia le kukua, kua. Ka li lupu lea e mawhua. Po le me ea, o le mga o e a vo i. E kolo popea, kongi mai mapeke. O le ma kaunga fia o mai. A ngā are whasini mai o le mako vai mo fia mauska i ni makara al whaitu. A le ngai aile i maua mai, mai o lai e kilo i al kapena. E al kapena fo i e pinga ma kilo i e koe alo maka. A le kulangala le ngā o lea e ia make nei loa. O le me e au kaka e whai mi whako. Whai mai isi no Facebook. Ua pāra ai e whawhenga e mo leo mako upoko. E wa uia o ngā sunga pepe. Leo loko hau kaupuri moe ai kai. Hoi lele mo whanongo longo. Mo ingi mo kaka. Mo ingi mo kaka lora mele whai kai.
whamanguia ia e whangawhakalai ma. Whamangalo whamanguia ia lauli ma. Mangalosa malako umba o lea e ngofo ma whaawhenga kāku pēr mako. A umanga nga avangeria me lunga whakua ia. Anga moku pēr mako koswangele mea. E langa kaka e mau mangaku I mele o meo o le whau o le mea ma le mea. Ya, alau ke vai aku wakili mama ia. Ya. Maure lua whenua inga male he kumasinga o Peltania. Ia awanga masangi fwoi o le tū whaaloalo fwoi dea. Le whaamoe I lua whenua. Ia anange ke le me le foto e mai o le whono taupulenga. Ko uro malo taupulenga. O ani tu e ono langlanga se lua te ona mare e komsa. Mai maki kalango amo. Panalo fo ia kalion karsanga sa moa sa avatu na taimi. Wala nga ele I kumofienga le kau. Ai mai se le lo mokuale nga ia. Esa pandemia. Ya a minuska o vai fa fole di le maku. Ya. E fa yala si mafa maku upu nga fai. E nga ua o soka mai ka e le mei o le paremia o Pelkania ma avel whamomo I Afriki. Ala o pasa o ai o Fiki. Lai mga o Fiki e lako ke Kalimalo I lo mo fongo le a Kalimalo I siya kumo. Onga e a fo I sambia I malako lima suko ta. Ala ngala o nga wai I mabau whao I palemia. Ia markele ao palemia. Ala nga si ele o lo lima ma o wha mga kuya me. E te leo malmalama I Kalsanga Fiki. O Kalsanga Fiki mo miai fai o le fongo. Le la fongo la le fai wanda. O e kala whenga I male lako lima sfo. A soi lola le. Il mga kule wha mumua fongo peruanta muli loa fongo loa I Fiki. E whanga koe whiki ua le aunga. Ua le o le lima sifuru, ua upa le lima sifuru kauta. Ai manga ian mea ngai pe mai whiki e. Wa o lako kalinga malo I ko sifuru o I le ko whawheka. Ala ua lama e whanakali malo I whiki. Ala manga ian mea le au mai parimora. Malala ngu mai parimora mai le siku. Malua mai leu, malua le lole si mela la uo ia. Asa mako kasa. Ele nga ka wale, nga maku I whonga ka kou lea ka luele whai o I mota. I mota. Nga sa moa ka usanga le nga whai nga o mai a momo. Sa kawala nga whaasa o mai, wha maku mai. Nga sa moa lea I ka usanga I ka usanga lea. Ala wa whai aku ka ngaka e ku I aruanda e se ake whiki I wale kāre whengai ma. Me tamai mo I whiki. Ala ake ka mga whae e whasa o mai. O le pare mia. O le pare mia
o le malo pe ka ngia mo e balai fa kilo mo ye ma ka ka ye fonga ke le roka ka so fo al mela le se fa le ka ko me o mako le fa no ko a ko ye le lima sulufi a mako e Samuel mako wo sul ko sa longa lua le fa ka o mai lo ke vai ku ni so ko fonga ku sa mo il fonga il malo fa ka si le fa sa mo e fa se lau fa se lima se lau la fa yo ka ya mako ele au sfo ma wala va ka pen foi mako e ora bela le mako vo e fa lo ano ele fe ko ka se mako sko fai mal ka ko au fongo pale mia lima su fa le ai mo vola yo ka fa le kini ata le plus kini o kini ma ke lo fa lo ano a fa finangalo le e fai fiki ma kwa e fai fiki